Ini adalah Shijie Hydraulic Shears, mesin pemotong hidrolik raksasa buatan Shijie Technology dari kota Guangdong, Cina, yang dijuluki Metal Buster karena kekuatannya yang luar biasa. Dengan sekali hentakan, mesin ini mampu memotong logam tebal dalam hitungan detik. Hampir semua logam besar bisa dipotong oleh mesin ini, mulai dari sasis truk bekas hingga struktur baja gedung dengan mudah bisa dipotong. Tak ada logam yang bisa menghalangi kekuatan mesin ini, maka julukan Metal Buster sangatlah tepat disematkan untuk mesin luar biasa ini.